Guys, December ni riat zaanglei thawngchimnak nan tong ṭhan hna. Nan dam cio lai tiah ka ruah. E tu zaanglei kan ruah dingmi hi pakhatnak ah Falam peng kahdohnak kha kan zoh hna lai. Tuchun ah update thar a ummi tete le Zack Fighter rak kainak hmun pawl. Cun mipi ralkap le sac ralhrang kahdohnak a dai maw an kalpi dah timi pawl kha kan ruah hna lai. Pakhatnak ah. A pahnihnak ah CNFA Chinland cozah chungin cathanh an chuahmi nizaan ah New Flyway champion a kan lakpiakmi Joshua Van lawmpinak ca statement an chuahmi kong kha kan zohṭi te hna lai. A pathumnak ah Malaysia ah Myanmar rammi zaruk leng tel in ramdang Myanmar ram rammi zaruk leng tel in ramdang mi zariat le 40 an tlaih hna kong kha tanglei kan zohṭi te hna lai. A palinak ah Chinram cu Myanmar ram chungah bingcin a tam biknak pathumnak a si timi kha thawngpang chia kan theih i thil sining kha pakhat hnu pakhat in kan zoh te hna lai i ka chim tawn bantukin atu tiangah kan YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun ra tuah ve. Thawngpang theih peng na duh ahcun subscribe na tuah ve ding kha kan van i sawm hmasa hna. Okay, si ahcun pakhatnak chuang kan zoh hna lai i tikhin ruah dapin chim pawl khi cu ka duh lo caah khan thil a sining tein a ṭial ning tein le thawngpang kan lak ning tein khan a rel in ka van rel lai kha comment ka van pek ṭhan te lai. Falam pei hmun hnih ah kahdohnak a fak i sac ralkap thimi an tam. Recorder pawngkam ah helicopter a hel timi kha thawngpang kan theih i thil sining a tanglei kan van zoh tu hna lai. Chinram Falam peng chung hmun hnih ah rallam sialmi sac ralkap pawl le Chin hriamtlai phukomh hna karlak ah kahdohnak pehzulh in a fak i sac ralkap lei in a thimi le hliamhma a tuarmi an tam ngai caah sac ralkap nih Wave 12 vanlawng in bomb a thlak lengmang kong tualchung mi le ramhmai thonglaknak hrampi nih an chim. Nizaan September December ni sarih zing in nihin December ni riat zinglei suimilam 10 tiang hrawng Falam khuapi lak ṭhan ding in a rak kaimi a rak kai cuahmahmi sac ralkap pawl le Chin hriamtlai phukomh hna karlak ah Falam peng chung hmun hnih ah pehzulh in kahdohnak a fak i sac ralkap nih Wave 12 vanlawng i bomb pawl an thlak lengmang pinah Rikhuadar khuapi zong helicopter voikhat nih a hel lengmang tiah kan theih. Rallei thonglaknak hrampi pakhat nih cun Falam peng chung hmun hnih ah pehzulh in kahdohnak a fak. Weibula khuapi in a ra kaimi sac ralkap pawl le Taingen lei in a ra kaimi sac ralkap pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih pehzulh in kan kham hna caah hmun hnih ah kahdohnak a fah a fak hi a si. Kahdohnak ah hin sac ralkap lei in a thimi le hliamhma a tuarmi an tam ngai caah Wave 12 vanlawng in bomb a thlak chin lengmang i a har ngai ko. Nizaan le nihin kahdohnak cu Bawipa thawng in kanmah lei kan him tiah Kalay ralhmai lei in thonglaknak nih khan thawngthanhnak an tuah. Taingen khuapi in Falam khuapi lei ah a rak kaimi sac ralkap pawl cu Chin Brotherhood chungtel CNDF ralkap Brigade 3 an umnak Falam peng Bualkhua an phan cang i Weibula khuapi in a rak kaimi sac ralkap pawl cu Falam peng Sumhrang khua pawngkam an phan ven cang tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih theihternak a kan tuah ṭhan. Zokhawthar khuapi pakhat zong nih nihin zinglei suimilam pahra hrawng ah khan Rikhuadar khuapi ṭio khuamawi pawngkam ah helicopter pakhat a hel lengmang. Cu helicopter cu Mizoram lei in a ra zuangmi a lo ngai i India helicopter maw a si, sac ralkap helicopter dah a si ti tu cu kan hngal kho rih lo. A zuan ning a sang ngai i caan sau ngai chung a hel tiah Kalay nih thawngthanhnak an tuah. Chinram Falam peng chungah pehzulh in kahdohnak a fak i sac ralkap lei in a thimi le hliamhma a tuarmi an tam ngai caah nizan December ni sarih ningkhat chung lawng ah khan sac ralkap Wave 12 vanlawng nih bomb voi 70 a thlak tiah tualchung mi le ralhmai thonglaknak hrampi nih sinin thawng kan theih. Le ka zawn hi pakhatnak hin comment van pek ka duhmi cu Atu lio ah kahdohnak a fak i kahdohnak an kalpi cuahmah. I atutan kahdohnak ah hin CC ti awk um lo i CB chungtel ti awk um lo. CNDF zong nih ral an do ko i Zoland zong nih ral an do ko. Cun. CNA si hna seh CC chungtel cu an dihlak in ralram ah an kal dih i ral an tuk dih. Kale Kabaw lei siseh, cun Kale peng lei, Falam peng, Tidim peng lei ah CC ralkap cu ral an do dih. Cu ve bantukin Chin Brotherhood, Chin Brotherhood chungtel a simi CNDF le Zoland zong ral an do ve ko. Asinain tutiang ahcun Zoland le CC cu hmunkhat ah ral an do ṭi timi cu keimah le kam The Chinland Information YouTube channel nih cun thawngfiang ka thei lo. Asinain CNDF le CC betel CC chungtel Hualngo ralkap le or CNA cu hmunkhat te ah ral an do ṭi i ralhrang an kham ṭi, an kap ṭi ko, an do ṭi. An tam le an tlawm kha cu hei um ko sehla hmunkhat te ah tutiang cu lungrual tein ral an do ṭi timi kha tuzang le mipi sinah van chim chih ka duhmi a si. I chim ka van duhmi cu zeidah si ti ahcun atu lio kahdohnak a fah lio a si bantukin atu online chungah cheukhat nih CB e CC e timi tete aw CB thazaang a ṭhawng ee CC thazaang a ṭhawng ee CNA nih ral an do lo CNDF nih ral an do lo timi tete online chungah chimmi tete le phuangmi tete tampi an um. A hlei nan Hakha kha va kap aw nan Thantlang kha va kap aw timi tete hna a chimmi tete tampi an um. Cu lawng si loin CNDF ralkap an thi ve lo ee, CNA ralkap an thi ve lo, Hualngo ralkap an thi ve lo ee, kanmah ralkap lawng an thi timi tete zong a buaibaimi minung tampi kan um. Kan theih lo caah a si. CNDF lei zong nunnak liammi an um, hliamtuarmi an um. CNA zong nunnak liammi an um, hliamtuarmi an um. Cu ve bantuk Hualngo ram sinah seh CC chungtel tampi nunnak a liam i hliam an tuar. CNDF zong si ko, Zoland zong si ko. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah CBA CCA ti caan a si lo. Thlanglei CB CB chungah phu ruk an um ka ti tawn bantukin phu ruk chungah phu hnih CC sinah ral an do ve. CNDF le Zoland. E Zoland cu anmah te an um ko. Anmah te SAC ralhrang an kham ve ko. Le CNDF belte cu CC sinah an do. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah pakhat le pakhat soisel ding kan si lo i i mawhchiat ding kan si lo. Zeitindah kan ralpi kan tei lai i kan ralpi kan tei hnu ah mah bantuk thil CBA, CCA timi chung i thil a cangmi tete a ra cangmi tete kha cu a ra cang ciami pawl kha cu a phil zong phil hna u selaw hmailei ah a can ṭhan sual ahcun a can ning le thil sining thlir chih in online chung The Chinland Information ka van chim te ko lai. Atu lio ahcun CB chungtel le CC chungtel timi tu kha buai loin zeitidah atu kan ral Chinram lak dih ai tim tu Chin mipi control kan tim tu kan ram ah aana hmang in uknak ṭhalo kalpi ṭhan ai tim tu Min Aung Hlaing le a ralkap pawl hin zeitindah kan tei la timi tu kha khua kan khan caan a cu timi kha tuzan lei ah The Chin Information YouTube channel nih a van chim chih ka duhmi a si. Atu ah SAC ralhrang thazaang rak a tam. An thazaang lawng si loin drone ṭha ṭha Russia lei in siseh cun Taluk lei an pekmi pawl cun hriampi Jet fighter Wave 12 te pawl a thar lawng te an hman tikah SAC ralhrang thazaang hin cu hlan ah a ṭha i a cak. Cu lawng si loin kun an sin ka ti tikah hmai SAC ralhrang tutan ral an do dan cu ka chim tawn bantukin lamcung tam ngai an ra. Lam tampi an i ṭhek i an rat tikah mipi le ralkap lei zong caah har ngai ve. Le an si kho tawk in cu titiang cu an kham ko i kan tei hna lai maw kan tei lai timi cu chim awk a ṭha lo Pathian kut ah um ka si ko. Le zei si poah ah lungdong ding kan si lo. Kan ral cu Pathian an hnatlak ah kan tei te ko lai. Pathian hnatlak lo si lo Pathian duhning in thil a kal te ko lai timi zong kha van chim chih ka duh i atu ah S tutan kahdohnak ah hin mipi ralkap lei pakhat a thi si le SAC ralhrang pathum an thi. Mipi ralkap lei pathum an hliam si le SAC ralhrang lei pahra an hliam. Khakha thil a kal dan a si. Khakha keimah The Chinland Information nih ṭha tein ralram ah a kal i a ra kirmi Australia ral a tuk cuahmahmi i a van i dinmi aw hliam a tuarmi ti zong ka va ve hna i ka va zoh hna. The Chinland Information YouTube channel zong ka post. Hliam tuarmi zong ka va zoh hna bia tete ka hal hna tikah thil sining ka chim dih. Le chim ka duhmi cu atu he lungdong awk kan ṭha lo i lungdong ding zong kan si lo i lung a dong ngam ding zong kan si lo. Zeitindah kan ral hin kan tei lai timi kha pakhat ah kan chiah a hau timi zong van chim chih ka duh i atu tiangah a kan tei ve hlei lo i kan tei ve hna lo. Withdraw phun i atu kan kal cuahmah lio si i 50-50 hrawng kan kal lio si. SAC ral online chungah a lang ning cun SAC ralhrang hi hmai an ra nawl ngai cang ko i a kan det ngai cang ti phun a lang. Asinain ralbawi tampi nih raltuk dan an thiam ko i kan ralkap hna nih zei khoika zawn dah kan nam hna lai i khoika zawn dah an chuah lai khoika zawn dah kan kah hna ṭha lai tim te kha anmah tein timhtuahnak an ngei ko. Ralhrang kha cu an duhnak pawl chuak ko hna seh. Le a caan phak tikah mipi ralkap nih an phomh te ko hna lai. Le chim ka van duhmi cu atu tiangah kahdohnak kam hnih karlak a fak i kahdohnak a dai lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. SSC ralhrang thi le hliam tam an tam cang. Ka chim tawn bantukin Pyisawṭhi an tam, Reserve Force an tam tuk. Reserve Force timi cu training ṭha te a dih lomi emergency ca dingah training an pekmi le ṭingṭan an kai tawnmi pawl khi an si. Le tutan Laitlang a rak kaimi chungah hin training senior senior Sawya kan ti la cu Myanmar military sawya pawl khi cu an tlawng. Asinain Reserve Force ṭingṭan an pek sawsawmi a zipaw ca hman ding pawl le an chiami pawl a du an duh lo bu an tlaih hna i ram hmai ah an kaltermi pawl deuh khi an si. Sau deuh ah van i kap lai i mipi ralkap nih kuan ziankuan meithal kuan le hriamnam ṭha ṭhi an ngei i eidin tirawl ṭha te mipi nan pek ko hna ahcun atu tan zong kan kham kho ko lai tin keimah le keimah le kam cu ka ruah ning a si. Le chim ka van duhmi cu kan daithlang awk si lo. Kan ralkap hna lawng rin ding si lo. Kan ralkap hna nih cun an nunnak thap in ral an do cu ma. Nang le kei nih teh kan ralkap hna nih zeidah an herh timi kha zeitindah kan tuaktan lai timi tu kha khua kan khan ve a hau i hriamnam in siseh, kuan in siseh, eidin tirawl siseh, uniform i an hruk dingmi thilri tiang zeitindah kan zelpiak hna lai timi tu kha kan umnak cio khua khan hna usih law tuaktan hna usih timi kha tuzaan le van chim chih ka duhmi a si. Cu lawng si lo i atu dai ka van relmi chungah khan recorder ah atu ṭio lei Hualngoram area chungah tuchun vanlawng te pawl a zuang timi thawngpang kan theih. Mah kong zei ruangah ka van chim chih ti ahcun recorder ah ummi nan si ah Zakhuathar lei ah ummi nan si ah Ṭio lei ah ummi nan si ah Hualngoram area chung ummi kan ti ka ti ko la cu fimkhur tein rum u law ralring tein rum u. SSC ralhrang nih zeidah tuah a tim timi kan thei lo. Pathian lawng nih a thei i amah ralhrang lawng nih an theimi si caah khan zei thil dah kan cawngcang a tlung lai timi kan thei lo caah fimkhur te um hna usih law tuchun zongah Hualngoram area chungah vanlawng ra zuang timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si. Mah ka chim ruang hi ṭing law nan thinphang seh ka ti nak si lo. Nan fim fimkhur te nan um khonak ding ca le ralring te nan um khonak ding caah remind kan pekmi hna si timi tu kha van chim chih ka duhmi a si. Zei si poah ah atu lio kan dirhmun ah sunglei kan pan lo. Cun ṭhawn lei zong kan pal hlei lo. Lamlai ah kan um lio a si i zeidah a tei ti lai timi he kan thei lo. Kan ralkap hna a caan ah cun hnu an saunak tete zong um ko lai. Ralhrang hmai an nawrnak tete zong um ko lai. Kan pu le nih zeidah timhtuahnak an ngei timi tu kha kan thinlung chia hna usih law kan ralkap hna an sung e hnu an tawl le timi tu kha ruat lo i kan ralkap hna nih zeitindah ral kan do lai timi an tuaktan ko. Kannih kan rian cu thlacam mi nih thlacam hna usih law tangka thawm nih tangka thaw hna usih law kan tuah khomi thil cio in kan rian cio in ṭuan hna usih. Kan rian a si lomi ah kan san tuk ahcun rian a ngeitu an thluak kan buaibaiter i an duh ning rian an ṭuan kho lo. Le chim duhmi cu mah le rian cio te ah kan ṭuan ahcun hlawhtling lai. Kan rian si lomi kan san tuk i Hakha kapawng Thantlang kapawh te cu ral tuk aw cucu ral do un tim ti te kong ti pawl hna cu nangmah le keimah buai ding a si lo. Nang le kei kan tuan kan rian cu kan thei ko timi kha tu pakhatnak tuchun update thar kan theimi Falam peng kahdohnak he pehtlai in ka van chim khawmi siseh law tuchun tuzing tiang ah Falam peng ah kahdohnak a chuak i kahdohnak kalpi cu ma a si. A hmunhma belte cu langhter awk a ṭha chi lo timi kha ka bia ka donghter. Okay, a pahnihnak ka lut hna lai. A pahnihnak cu CNF nih UFC flyweight world champion Thar Joshua Van an lawmpi kong cathanh an chuah timi kha thawngpang kan theih. Le thil sining a tanglei kan van zoh phot hna lai i mah hnu ah keimah nih comment ka van pek ṭhan te lai. UFC 323 zan zangle lengtacalnak ah UFC flyweight world champion a simi Brazil fighter Alexander Pantoja a tei i UFC ah flyweight world champion thar a simi Chin mino UFC fighter Salai Joshua Van cu Chin miphun ralkap CNF nih an lawmpi kong Chin National Front CNF nih nihin ni December ni 8 ah cathanh an chuah i statement an chuah. A tanglam van pe chammi. Nizan December ni 7 ah American ram Las Vegas khuapi ah tuahmi UFC 32 zang lengtacalnak i UFC flyweight world champion Tyson Chuan cunak ah Brazil fighter Alexandra Pantoja cu Myanmar ram ah a chuakmi Chin mino UFC fighter Salai Joshua Van nih second tlawmpal chungah technical knockout TKO in a tei i Salai Joshua Van nih World Champion taisawm a ngahmi cu CNFA nih kan lawmpi tuk hringhran tiah an cathanh chuahmi an langhter. A tanglei van pehchammi Joshua Van the Fearless Van cu UFC flyweight world champion a ngahmi vialte lakah a ngakchia bik changtu a simi a si pinah Asia ram chung i UFC flyweight world champion a ngah hmasa bikmi tuanbia thar tuanbia dawh a ṭialtu zong a si tiah Shin FA nih an langhter. Joshua Van nih aa zuamnak a teimaknak a lungthin put le a chungkhar cung i dawtnak zawnruahnak a ngeimi hi mino vialte nih i cawn awk tlak taktak a si. A hmailei lamthluan zongah teinak a hmu chin lengmangmi si hram ko seh tiah Chin National Front CNF nih lawmpinak cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Le ka zong zeidah van chim ka duh ti ahcun zeiruang dah CNFA nih lawmpinak statement or cathanh an chuahmi kong he pehtlai in tuzan ah ka van lang tuzan lai ka van langhter chih ti ahcun atu lio ah hmunkip ka kip ah Pathian a kan cawisang i Laimi kan tawn bal lomi le kan hmu bal lomi le kan cawi bal lomi a kan cawitertu le a kan tawntertu Pathian a si. Le chim ka van duhmi cu tutan Joshua Van nih hin a fimnak tampi a kan pek. Atu le kan dohthlen Joshua Van khi zeitik atu a min a min he a min lawng si loin ka a van pe chim ta the fearless the fearless Van a ti. Ṭih a ngei lomi pa fearless timi cu ṭih ngei lomi a ngam bakmi tinak khi si ko. Nan theithiam bantuk in Mirang ca cu Mirang holh cu nan thei cio bantuk fearless van ai ti. Le ka chim duhmi cu atu lio Joshua Van cu nih a kan cawn tawnmi le teinak a hmumi nih zei thil dah a kan cawnpiak ti, ti ahcun minung tampi cu zuamnak lungthin kan ngei lo. Kan tuah kho ko mi khi kan i zuam duh lo caah kan tuah kho lo dirhmun ah kan phan. Le Joshua Van nih teinak a hmumi hi ai zuam tuk caah le Chin mipi min, Kawlram mipi min ṭhatter a duh caah le a chungkhar min ṭhatter a duh caah le amah min ṭhatter a duh caah ai zuamnak in teinak a hmumi si. Le chim ka van duhmi cu mino tampi zong nih kan ṭuan khomi thil cio ahcun ṭuan hna usih law i zuam duhnak lungthin ngei hna usih. Mi pakhat khat nih a tonmi thil lawng le a hmumi thil lawng khi vai hrawm lo i va lawmpi lo i va zul lo in kanmah nih zeidah kan tuah khawh ve, kan ram le kan miphun caah timi kha ruat cio hna usih timi ka van chim chih ka duh. Cu lawng si loin atu lio ka dohthlennak kan tuah cuahmah lio a si. Joshua Van zuamnak lungthin a ngei ruang teinak a hmu Pathian a bawm i Pathian nih cun i zuam duhnak thinlung a kan pek i tuak khawhnak thlua a kan pek. Le chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun atu lio kan dohthlennak kong he pehtlai zong in Joshua Van bantuk in Joshua Van nih a tonmi hi Pathian kan i bochan i zuamnak lungthin kan ngeih ahcun kan ral meng aung hlan zong kan tei lai. Kan tei hrimhrim lai. Teinak cu Pathian kut ah a um. Le chim ka van duhmi cu atutan Joshua Van nih Chin mipi min a ṭhatter lawng si loin Kawlram mipi min a ṭhattermi hi lawmpi awk tlak taktak a si i hmailei zongah amah bantukin mino tampi i zuam hna usih law i cawn cio hna usih timi kha tuzang le van chim chih ka duhmi a si. CNFA nih statement an chuahmi kong he pehtlai CNFA zong upatnak ka pek ngai hna. Cozah an sinak ai hngal i council pakhat or government pakhat an sinak a lang ngai. Khua an ruat kho ngai i an fim. CNFA zong upat awk tlak ngai an si timi zong kha tutan statement an chuahmi kong he pehtlai van chim chih ka duhmi a si. Okay, a pahnihnak cu kha vial kha si law pathumnak chung ka lut hna lai. Malaysia ah Myanmar rammi 600 leng tel in ramdangmi 840 leng tlaih an tong ṭhan timi kha thawngpang chia kan theih. Le thil sining kan van zoh tu hna lai tanglei ah Malaysia ram Selangor ramkulh Selangor ah phungning loin Malaysia a lutmi Myanmar rammi 617 tel in ramdangmi 843 an tlaih ṭhan hna kong Malaysia thongzam nih an thanh. December ni 6 zan suimilam 8 hrawng ah khan Malaysia Immigration Zung, Royal Malaysian Police, Malaysian ralkap le Registration Department phone in ramdangmi minung 1,116 cu chekhlatnak an tuah hna i cu chungah Ngeih a herhmi catlap document tlamtling te a ngei lomi minung 843 an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi ramdangmi hna cu pa 880 le nu 335 tiin an dihlak fawnh minung 843 an si. Myanmar rammi pa 617 le nu 30, Nepal rammi 102, Bangladesh rammi 89, Indonesia rammi 15, pa 15 le nu panga, India rammi 10 le rithaisii ruangah tualchungmi pahnih zong an i tel. Hi operation cu Selangor ramkulh Security Committee MKN nih an tawlrel i ramkulh MKN chairman zong a simi Selangor Menteri Besar hruainak in an kalpimi a si tiah Malaysia thawngzam nih an thanhmi ah an langhter. Le ka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun atu le kan ram a ṭhat lo ruang miphun dang ram ah kan kal cio. Malaysia, Singapore, China, India, Mizoram hmun dang ka dang ah Chin mipi telin Kawlram mipi kan tam kan kal cio cio hna. Cheukhat cu sualnak ngei loin phung ning loin ram chung an luh ruangah tlaihmi tampi an um. Cu ve bantukin chim ngei lo ruangah le zuri tikah um umzia thiam lo lampawng hna buaibainak i vuak ti pawl ruangah tlaihmi tampi zong an um ko. Le chim ka van duh cu zeidah a si ti ahcun atu lio kan dirhmun ah kan ram a ṭhat lo miphun dang ram ah kan kal te tlai khi kan an tong timi kan umnak hmun i kalay miphun ca rianṭuanmi nih kan theih tikah lung a fak. Zei si poah ah kan umnak cio tu in thlacam bawm hna usih law Pathian nih ngandamnak pe hna sehlaw hmailei ah fimkhur tein an um cio i cu lawng si loin tu Malaysia immigration lei zong Pathian nih an thil rian a ṭuan i kan miphun zong an thla a kan thlah piak ṭhan i an i tim ning bantukin ram rian zong tlamtling tein an ṭuan khawh cio nak ding caah kan umnak cio thlacam bawm hna usih timi kha Malaysia tlaihkhih a tongmi kong he pehtlai in tuzaan lei van chim si ka duhmi a si. Okay, a pathumnak cu kha vial siseh number 4 a donghnak kan lut hna lai. Chinram cu Myanmar ram chung bengcin a tam biknak pathum a si timi kan theih. Le thil sining va zoh hna usih law thil sining ka ka van zoh hnu in khan keimah nih comment ka van pek chih te lai. Chinram cu Myanmar ram chung bingcin a tam biknak pathumnak a si i a liamcia 2024 kum nakin zatuak 26 in bingcin a karh lio kong The United Nations Office on Drugs and Crime UNODC nih an thanh. Chinram ah bing opium cinnak hi 2024 kum ah hetre 8382 hrawng a si i tukum 2025 ahcun hetre 1040 leng tiang a karh tiah United Nations Office on Drugs and Crime nih UNODC nih December ni thum ah a chuahmi 2025 October 2025 Myanmar Opinion Survey report nih a langhter. Shan ramkulh cu bengcinnak a tam biknak ramkulh a si i ram pumpi cinmi dihlak in zatuak 88 a si. A liamcia 2028 kum ah hetre 39700 an si nain tukum 2025 ahcun hetre 43700 tiang a karh i zatuak in 17 in a karh. Kachin ramkulh cu pahnihnak a si i 2024 kum ah khan hetre 414140 a rak si i tukum 2025 kum ah cun 454250 ah a karh i nikum nakin zatuak pathum a karh deuh tiah theih a si. A palinak ah Karenni, Karenni ramkulh a si i nikum nakin zatuak 2021 a karh deuh. A liamcia 2024 kum ah khan Shan ramṭheng ah bank an cin lo nain tukum 2025 ahcun hectare 550 leng an cin ve tiah UNODC nih an langhter. Myanmar ram cu vawleicung ah bank a cin bikmi ram ah aa chuah i 2025 kum cu 20 kum Kum hra chung in a cin bikmi kum ah a si. 2024 kum ah hectare 45200 a si i tukum 2025 cu hectare 53100 tiang a karh tiah theih a si. Le atu lio hin tluk kan ram buai lio ah kan ram Chinram chungah or Myanmar ram chungah bincin rithaisii a chuahcemnak hmun a si timi hna vawleicung thei in thawng hna van lang tik ahcun lung cu a fak ngai i nge a chia ngai. Zei si poah hin cu vawlei dan a si i ruahzia tu thiam a hau ko. E atu lio ah mah tu bin an cinmi kong he pehtlai in tlaihkhihnak tete Mizoram ah an tlaihmi tete le border an tlaihmi tete hi atu lio ah hin thong a van dai ngai. Zeiruang dah thong a van dai ti ahcun Assam Rifle zong a strict ngai cang. Cu cu ve bantukin lampi Kalay Tidim peng Falam peng lei ah kahdohnak um caah lampi hi duhning in ai ong lo i an kal kho lo caah beng he ti rithaisii pawl Kalay van chuahpi le van luhpi kha a har ngai cang caah an tuah kho lo timi hi a fiang. Le thawngpang van dai ahcun Mah tutan a cangmi pawl hi hmailei ah kan ram a ṭhat tik ahcun an phi dih te ko lai. Tu lawlaw si ram buai pah motor vialte va check ding le va zoh ding cu a si kho lomi thil a si caah khan mipi le zong nih ruahzia kan thiam a hau timi zong kan van chim chih ka duhmi a si. Okay, anyway guys, tuzang lei kan ruah khomi cu hin vialte in siseh, hin vial in siseh law thaizing lei ah update thar um seh than khawh tu kan van i zuam ṭhan te lai. Atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazaang ka pektu nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei. God bless you all out here. Have fun guys.